ny magasin Justine Tsaralamba ndraiky Vert de Lettres Madagascar manolotra ho anao ny fandarana manokana hevitry ny maro. Ya, ravoravo magnano mbola tsara atsika jiaby zay magnaraka fandaharana tsy tapaka ity hevitry ny maro ty. Ny any ty zay ny kayanay professeur maventy zay araka ny azantsika izy amin'ny fahaela monsieur Marc Gordon. Izy ndro melabentra koragna amintsika ny any ty zay eratsika mikoragna eto baka eo ino ma ny sujet-tsika horentsika io fa moa mbola tsara anao zay professeur. Ya, mbola tsara amintsika jiaby zay manaraka ny fandaharanantsika eto ary mbola tsara koa minao na karakara izy fotony mboka lavitra ianao ary tsy misarasara nanantony ary vomy hoe fampiasa zay raha mety mahasaratsika surtout ambagosy. Ya, ny koragna ataonay zay mianaka eto ny an'itya mikasiky itya zay ray aman-dreny zany hoe izy lay ray aman-dreny tsy nagnankana relève izy ny korokoragnanay eto ny an'itya ke misy ambara amizegny i professeur Marc Gordon amintsika jiaby any zay magnaraka ty fandaharana ity. Professeur todika aminao za izy misy teny fampidiran'ely fo zegny karazagna disika mikoragna hitatsika zegny anao zao fa anisan'ny ray aman-dreny be fa maro ny nahazo plasy zay nampianarinao anao mamazava zegny tamin'ny tary izy araka ny azantsika maro izy sincèrement lycée izy tamin'ny taogno maromaro mbalambalana antsika io baka eo zegny karakory mombamomba izy ho an'izay sambany nahita izy fa ny koragna ampidiriny ety zegny mikasika ny zay ray aman-dreny talohantsika zay tsy nanankana relève ka malahelo ihany izy volany agnambara amintsika ino zegny ny tokony atao agnatin'izay mahevitry ny maro izy zay professeur. Ya, misaotra anao tegna particulièrement hoe nisafidy loha hevitra zegny karaha hoe mifanojo zegny hevitriritsika hoe anao misy anao tany za tapitra amikoinakatato hoe misy zegny zay ataoko hoe efa nahazo azo taona tsy voasariky loatra amle hoe karakory amin'indrana traikefa amle tanora zay amdemby zegny zegny tena ela nitiavinao koragna zegny moa nialma no nalatra an'zanahary hoe atsika tafikoragna zegny zegny tegna misaorana zegny ke tegna vogny hoe ifandimby koragna amintsika mikasika hoe karakory ma i problématique ny relève iny tsareka amitsika amin'ny fatritiana. Ya, professeur amintsika itriky laky tsara be gnaty zegny afaka mambarambaranao eto mahanohanao zegny mba satria misy zay karaha ataon'izay zo le jeune aty afara maro mbola tsy mahita tantaranao ty to amin'ny diako ty ke mba tia hay zay na isika zay mizaha koa zegny mba tia hay azo mariky ianao professeur. Ya, ny tegna marigny zegny hoe satry boka misorategna volaindreo zegny fa za zegny teraka teto ranay voalvelo Marc Gordon zegny anarako maro mavolagna zegny mo anarana nindrana anarana napetraka tegna marina agnatina carte d'identité izy ary matetiky zegny no karaha manetro ko maregny anarana zegny ambarandreo hoe vahiny antegna igny era no mahita izy mobo karaha antegna fo zary karaha moramora zegny fifandraisana. Za zegny tegna mariny mpampianatra prof d'anglais zegny tegna diplôme azoko licence amin'ny lettre anglais zegny diplôme azoko de nampianatra amin'ny lycée moa tamin'ny fotoana zay fa zay hoe licence zay mampianatra amina CEG amin'ny fotoanandro zio ty ke 78 à 80 zegny za nampianatra tamin'ny intrantagny tamin'ny lycée avy amizay mody fotiny natsapategna hoe raha haintegna iny zegny tokotro antanànantegna tegna no mideveloppe izy ary magnabebe izy ndraiky amindra izy amizay mizangy tafarafara nampianatra lycée tao moa za sady nampianatra no censeur atao
90 zany ala tarisy tao miditra tamin'ny VVF reste environnement natokotao kola éducation environnementale 50 amizay za zegny miangavina hoe anandana angapy zegny MNP amin'ny fotoana azy io ty mikasika environnement teto 10 taona za tao 95 amizay za zegny natsara fa 10 taona amin'ny toeram-piasana raiky zegny efa tokotry nabetsaiky ary ny posy tsy haiko tanora zegny mitondra nandimy zato zegny zegny ny dingany zany amizay miala tao nandeha tamin'ny fanamby telo taona za tamin'ny fanamby tadareny tany aveo moa za nanjary chef d'antenne ny GTZ teto tamin'ny resaka environnement fa koa PGME jusqu'à 2008 à 2011 amizay zegny igidagida jiaby tamitsika tato io nifody zegny teto za zegny tsy tia hoe findra dia amajanga any dia za zegny nagnano consultant dia za consultant jusqu'à tsika mikorana azy io ty consultant ary mipody mikahindo koa amin'ny GIZ fotony fa mibatiky GIZ io ty za hoe consultant ato amin'ny bureau d'étude allemand GFA zay amin'ny resaka prodicide zegny zegny no parcours tsotsotra elementary ya izy nikoragnintsika teo i efa maromaro le olo nimbiaziny ny sasiny fa maro mpitondra mpanjakana hitatsika zio mitondra agny dia izy hitatsika zio ny professeur Ndao io hoan'izay nampianaritra idrika amizay atsika amile koragna igny professeur ino aby zegny le hitanao le sosikevitry tokony ampidirinao amilay zay tsy fagnamezan'lay ray aman-dreny zay tokony agnamia zegny le trekefa zay amin'ny ohatra zay tanora zio ty amile raha zay satria zay zay fa matsiaro le zay fa matsiaro marary zio ty azana iny fa tokony izy ohatra mera ataony papa iny fa matoe na izy fanamperabe tokony zay ka mba andimby kanefa le trekefa nanany aloha zay mbola tsy aminay zay mbo mangataka aminao zay ino aby zay tokony atsipotsipinao amile raha zay ia de izy tena zahana amin'ny resaka relève misy aroe zegny olo mifanitra aminazy le olo manana trekefa tiany ampitainy amin'ny hafa aveo le olo anampitana izy io karaha le problème décentralisation tsika amin'ny firenetsika ty le décentralisation zay le olo manana pouvoir au niveau central agnamia izy amin'ny niveau régional aty andre an-tanana izy zay miankina amin'ny lafiny aroe izy io mila vomono le olo andray izy ary le olo agnamia koa magnamia amin'ny fo fa tsy magnamia tapatapany magnamia hoe akory atao io zay amin'ny olobe ary mpampianatra misy enitan'izay hoe misy mpampianatra tsy manana le vocation hoe amindra le raha hainy le raha nandalaovany amin'ny olo magnodidina izy na olo tsy nampianariny azy ny amzay le olo manana le fahaiza manana le trekefa no mavozo na tsy te hoe misy olo hafa milamilanizy na mihoatra izy any zay le voalohany faharoe ndraiky misy koa le tanora tena mindrana azy iny koa mivolany zay nefa anareo nefa olo fasoary zay mahay mandika raha inareo zay kafa tamin'ny taona fa 1940 ka izy koa tsy mifanojo le raha roe io manjary sarotro zay fa hita fa ilaina dia ilaina zegny ny fifamindrana hoe le raha hainy le talohaloha le zokizoky mandeha amin'ny zangazanga agnatin'izegny izy koragnatsika zegny professeur ke raha zay zio izy volagny zegny fa maro zay zegny agny mikofokofoko tiangala ohatra responsabilité amin'ny tanàna kanefa za koa zegny ohatra ho izy ho le olo araiky za koa navery igny andeha gnano zegny kanefa ndraiky le olo fa teo ataotsika izy fa zokizoky izy mitipoka izy nao tsy anika ty placenao izy tsy anika ty fa nao mbala agny tsy nika ambesa zay efa matoe fa retraite io nareo voavy aty ke agnatin'izay io boka raha tsy mety amle saigny jeune amin'ny fotoana zio ty hoe zay mikiliky tsy amezany ale tokony le place fa ino zay raha tokony hitanao solution hevitry tokony amezanao agnatin'izay ia le raha tena manandanja koranatsika zio hoe
fifamindrana mietrekefa tsy hoe fandravana raha koa raha venon'olo le olo manana ziny manana réflexe izy hitany tsy anamia dikan'izay izy koa fa avy ny fotoana io tena mila hoe mila endriky fifanajana anaty matetiky ny jeune tsy hoe famonezantsiny matetiky ny jeune zeny tsy mahadiny ary matetiky ny jeune menomeno fa le plasy ananan'le zokizoky any iny navinavo azy ary navinalaky ka eo zay mila fifankazaona hevitry le olo manana le traikefa tokony afindra voalohany izy tokony mahatsapatena hoe raha haiko ty kotolomoko aminaka sy haiko mena zany ndeha ary anao koa fa andeha io tsy mirasavona zako ny andeha fa io le anary anao fa mahay ombenantsika mandeha de manjary karaha hoe le raha misy valeurny mondrika ho azy sy mifindra any zany za tsy volana any tena maropisy fa anisany le masatro izy zegny hoe le olo manana traikefa mbola menomeno manana fotoana izy manana fotoana mindrany izy nefa atsika zegny amidony ty tsy hay ombena mandraka antena zegny koa mba fa misy traikefa antena io tsy mialoe ampanarivo magnampoly zegny misy aminao ao olo tsy mety misy olo raiky tampipahaizana zegny kofa olo volanizy mahay tsara fomba la maro atsiaka fa olo koa fa natsapa hoe mbola misy natsiako karaha zegny afindraky malaky ty beka fahaizana io karaha fitiavana io karaha motrolona bri ninao tsy mirehetra iny koa findranao amin'ny araiky iny tsara mieny mais mazava foa milany ka zegny tsy tokony atahoran'izay olo manana hoe fahaizana mila findra tsy mampienitsika zegny ka atsika tokony manampy fa anareo zandry zanaka zafy anareo koa mahaiza fa karaha ataotsika mivaroka tsika koa mivaroka mangatika amin'ny zanarany zanahary marendra ela mamaly satria zany ty zakopotromba andehano drawa fa izy iny zanahary tsy mamaly efa valiny efa valiny zay zegny raha tokotro ianarana ary hitezana le tanora hoe raha jiaby ny fotoana ka izy koa zegny le olo manana traikefa tsendriky mamindra anareo azadeko hoe zay ty doko tsy amindrany mety izy tsendriky vomo mety anareo koa amindrany zegny mety tsendriky amy plasy fa izy le fifankazahoana amile mandreny sy zanaka io tena important fotony voalohany famindrana le fahaizana io entre baba ndraiky zanaka entre mama ndraiky zanaka io zegny manomboka io famindrana zegny mety amizay entre mpampianatra ndraiky mpianatra anazy mety entre tale ndraiky mpiara-miasa aminazy io zegny izy koa tsisy izay fifankazahoana zay manjary karaha sapo nefa raha tsy tokony sapo zegny fotony fagnamezana fahitana izy hoe raha misy aminao zegny volanitsika matetiky olo mivolana hoe misimisy plaisir kokoa anao magnamia tsy karaha anao mandeha anao zegny koa mitondra kado mahany anao matsy kado ravoravo fa le olo magnamia ravoravo ambonimboninao fotiny izy nandeha nivanga sa fa matsiaro anao izy nandeha nivanga sa efa ino itila ty ny zanako tila ntandeha amin'ny zanako taminakaletrela iny ka i raha hoe zegny tena be anatinao le fitiavana zay koa tsisy fitiavana io atsika tsisy relève zay anao teny volana mikasiky le fifandraisany le ohatra le ray aman-dreny na zoky sy le gène ty amy resaka relation zay entre le gène ndraiky le ray aman-dreny karakory fahitanao io zany atsika tiako hoe manintsitsy sa mafanafana sa karakory le manintsitsy mafanafana mo karaha kalikana raha manintsy koa le mafana tsara raha mafana koa andra manintsy tsara misy matsara izy misy maratsy izy fa le niainako izy zegny fotoana zao zegny niatsisy zegny niatsisy le fifandraisany le mandreny sy mizanaka aleoko mitsaminaka manaokanao fa za ravoravo mahita émissionni Dano amin'ny Jupiter regny misy le mandreny tena mikorana le olo jiaby miara-maneho fa hoe le fifandraisan'ny zanaka ndraiky ray aman-dreny efa tsy milina taloha fa nanintsinintsy daka fivolananao azy nen moins ka nahavy izy zegny io
tsy mile zaza na tsy mile aman-tena le nahavy izy io tena hoe fivoarany toetrandra maro raha ao nampavinatysika fozio ty anao koa mangalasary zay rehetra mandeha cinéma vendredi ariva miritsy olo jiaby fa vendredi à 21h io tena hoe socialement événement feno ritso feno damba anao magnano gestinao ndraiky cocanao ndraiky glasy rolavika zegny fiaina zo ty tsy cinéma tsara la fotonjao olo zany io samy misy vidéonasy antrano anao ty sa film antrano anao zaraiky fa sa ndraiky vadinao ndraiky zankanao le fiarahana ambony amin'ny jirany jiaby efa voboka zo ty mangalasary anao fa tsy mangala olo idiko nampahela efa sary za selfie anao to raha zegny nanjary hoe zaho iny tena nandoboka le fifany io tsy lafotiny zany ka tsy lafotiny le mandreny fa tena hoe le fivoarana le zava-misy nambavy memsarika zegny le fifandraisa ya iny zegny le remariky hitahitany agnatin'izy zay fa afatrafatra anao farany professeur amin'izany hoe amilay le remaniny tokony manangina relève afatrafatra anao farany am'izay za zegny tena hevitry amiako lafinareo izy tokolaniko le olobe ndraiky le olo amizana rehetra amile olobe tseny hoe atsika za mavozo zay boka mpanabe zay mpampianatra zegny zay ravoravo izy koa olo nampianarinay nitezenay na anabonabony place misy zay tena ravoravoana tsisy karaha zay izy koa tsy haiko nampianary indisina azy jiaby iny za mandeha la banky za mahita directeur ao tsy haiko nampianary mibiana fontena tsy haiko naditry be geky izy io nanjary tompona ndraiky tsy anambo mareny aminao zay vice président assemblée tsy haiko nampianary tena tamin'misy tao antena fiera tena fiera zay zegny ivolanako hoe le mpanabe zegny manana la chance kokoa amindra agnano relève zegny fa le olo amy sehatra hafa zegny ohatra docteur izy zegny mety tsy any loatra ndraiky arakaraka le toetrin'olo fa zegny zegny mitodika amitsika mpanabe zay agnatsika mpanabe fa misotron'olo jiaby aloatsika ivory aloatsika hitambatra korana hoe ino raha hainao za may anglais karakory ampianariko anglais zegny anao mety za may science aloha science za koa may environnement za may raha karaha zay iny zegny mivory ndraiky aleky za zao mahita amy banderole ary manikitry inormastaloha misy ohatra hoe koro botro madame Gislaine za ravoravo Gislaine tsy mpampianatra Gislaine tsy haiko nitezany tamin'ny lycée tao eny namindra azy iny hoe le zaza am problème zio ty nofa nitsatra ela magnano koa azy io tsy tomba raiky fo matety isan-taogno misy zegny fonatao zegny zegny tsika atao hoe atsika io kazany tandeny volana anao magorony tia raha irony any azo mandeha sabotro za tena manentana atsika koa atsika fa nazo azo taogno tsy etsika ombena atsika andeha na za mikorana edy io tsy e za mikorana foana tena fa anareo tanora raha tsy teko volaniko aminareo hoe misy volana volanatsika digo eto hoe kotrokotro dimy amaly anareo zakivy zay koa fa nakaka ambiasa tsenkileranao zio le ro tsenky miakazika fa mila rakaraha zegny kotrokotroa fo zay kotro aza voly kotrokotroa fo avô misy volana ny maozetony zay volana hoe si la montagne me vient par moi je viens à la montagne izy koa zay olo zokizoky tsy andeha anatonareo anareo via magnantony lay zay misy fanambanena tsy falesena fa tena hoe fifamampiana zegny donc mety hoe afatrafitra zegny ndraiky tsy hoe zegny tegna marina fa anisany mba hoe hevitry atsipy mety manjary atsika jiaby soranao professeur nanambia hevitry tsara be igny amin'ny zay jeune le tanora eo koa zay mpiza atsika zio tia igny moa ny tapany voalohany amin'ny fandaharana atsika tia mikasiky ny le raimandriny fampiasa raimandriny ndraiky zanaka efa mitrana relève sy ny tany de ny tapany faharoe boka eo fotsika magnaraka ny resaka environnement ndraiky satria izy moa anisany mikarakara tamin'ny environnement ato zay ny tapany diretsika amy tapany faharoe zay fa tsaratsara atsika jiaby merci amitsika jiaby zay izafa azadigna fa mbola ho avy le tapany faharoe mikasiky ny environnement